Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura kontinua fasilita formasaun lian portugés ba dosente husi ensinu superiór privada sira iha rai-laran. Kinta-feira, loron 20 fulan Fevereiru ne'e, Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Jerónimo, afirma, iha tinan 2024, Ministériu konsege fó formasaun lian portugés ba dosente hamutuk 194, no ohin sira simu sertifikadu. Portantu, lian portugés ne'e importante tebes ba Timor-Leste. Ohin profesór balu halo diskursu ho lian portugés. No formasaun lian portugés ida-ne'e hetan apoiu másimu husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Importánsia ba abertura formasaun ne'e, Ministériu kontinua fó formasaun língua portugés ba profesór sira iha ensinu superiór privadu iha Timor-Leste. Iha 2024, ita konsege fó formasaun ba 194 profesores ne'ebé ohin sira simu ona sertifikadu. Ita-boot sira akompaña diskursu ohin ho lian portugés, importante tebes ba Timor-Leste. Liuliu ita fó motivasaun ba ita-nia joven sira atu kontinua aprende lian portugés. Ida-ne'e mak objetivu primeiru. Segundu, ita-boot sira hatene katak lei baze do ensinu superiór mós aprova, promulga ona Presidente da Repúblika. Ne'e, nosso ministru kontinua hatete ba ensinu superiór sira kontinua hanorin lian tékniku no lian. Ne'e importante ba ita-nia rain, atu ita forma ita-nia joven sira, hodi lori país ne'e, nasaun ne'e la'o ba. Segundu, formasaun ne'e haree husi partisipasaun di'ak tebes. Instituisaun ensinu superiór sira hotu haruka sira-nia dosente. Ohin profesora ida ne'ebé ita-boot sira haree kona-ba mestradu, ohin nia halo diskursu iha portugés. Dezafiu saida mak nia hasoru, nia esplika hotu iha portugés, ne'e di'ak tebes. Atu nia motiva ita-nia maluk timoroan sira, sira ne'ebé hanorin ensinu superiór privadu sira atu kontinua tuir formasaun. Formasaun ne'e hala'o ho di'ak tanba hetan apoiu másimu husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál. Ita iha profesór portugés na'in-lima, ho timoroan na'in-hitu, timoroan na'in-rua, hamutuk na'in-hitu. Ne'ebé halo timoroan na'in-haat, deskulpa, timoroan na'in-haat, ne'ebé halo sira-nia knaar di'ak tebes. Sira oferese sira-nia an hodi bá fó kursu iha kada universidade no kada institutu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.